Oh, iyalah, iyalah. Inggih. Oh, iya, kalo. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Sabilal Muhtadin, sama-sama bagi kita yang berhadir, kita membaca istighfar dan kita membaca syahadat dengan niat dan harapan kita seberataan. Mudahan Allah Ta'ala ampuni segala dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian dan dosa orang tua kita, jiran tetangga kita, dan jua seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan berkah kita hadir di majelis ilmu, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kita nikmat yang besar dan jua kita diberi selalu kebahagiaan di dunia dan jua nanti di negeri akhirah. Dan mudah-mudahan apabila nanti kita dimatikan oleh Allah Ta'ala, mudah-mudahan matinya kita husnul khatimah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام، ثم الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، على به ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الصراط المستقيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجاري رحمه الله تعالى، menuntut daripada aku pada tahun 1193, 93 tahun daripada segala tahun Hijriah Nabi atas yang empunya dia daripada Tuhannya rahmatullah yang amat lebih dan haluan yang suci. Seorang raja yang amat besar himmahnya, yang amat besar keinginannya, lagi yang mempunyai cerdik dan bicara yang sempurna, lagi yang suci zihin, yang suci akal, lagi yang banyak paham, ialah yang mempunyai tadbir, yang mau meurusi atas sekalian isi di daerah segala negeri Banjar. Lagi yang berdiri dengan memperbaiki segala pekerjaan agama dan pekerjaan dunia, yaitu persandaran, yaitu wakil kita yang dibesarkan dan ikutan kita yang dimuliakan. Siapa itu? Maulana Sultan, junjungan kita, tuan kita, Sultan Raja Tahmidullah ibn Sultan Tamjidullah. Mudah-mudahan diliputi Allah Ta'ala kiranya akan dia dengan rahmatnya, dan dikekalkan kiranya akan kerajaannya dan kerajaan zuriatnya, dan senantiasa falak daulah kerajaannya yang tinggi beredar ia tempat peredaran segala zuriatnya, dan senantiasa awan kebajikan dan murahnya menghujani atas sekalian rakyatnya, bahwa, ujar Datu Kalampayan, kuperkenankan baginya suatu kitab pada menyatakan ilmu fikih atas mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu an. Padahal dibahasakan ia dengan bahasa Jawi yang ma'ruf, yang dikenal bagi sekalian isi negeri yang dipeliharakan, dan bahwa aku ambil akan sekalian masalah, akan sekalian bab ke bab daripada beberapa kitab bagi segala imam, bagi segala Imam Syafi'i, kitab yang mutaakhirin seperti Syarah Minhaj bagi Syekh atau yang mengarang Syekhul Islam, pakarnya tentang agama Islam, Abu Zakaria Al-Ansari, dan kitab Mughni Syekh Khatib Syarbaini, dan Tuhfah Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami yang dikuridoi, dan Nihayah Syekh Al-Jamal Lirramli, dan yang lain daripada segala matan kitab dan syarah dan hasyiah yang mulia. Wallahu a'lam. Nah, itulah pian. Jadi alhamdulillah, ini malam kita sedikit membuka dalam kitab Sabilal Muhtadin tentang masalah mendalami perkara-perkara tentang masalah agama. Nah, ini malam dikisahakan tentang masalah muqaddimah kitab, pendahuluan kitab. Jadi ujar Datu Kalampayan, sidin sebelumnya mengarang kitab Sabilal Muhtadin itu diminta oleh raja. Jadi kenapa jadi dikarang kitab Sabilal? Karena dari permintaan raja. Nah, itu yang kalabihan. Jadi bukan sidin handak sorang main maulah kitab, kada. Jadi raja nang meminta sidin. Nah, ujar sidin, ujarnya Datu kita Kalampayan, rajanya luar biasa himmah. Rajanya memang keinginannya kuat dan mempunyai cerdik dan sempurna kalam perkataannya. Imbah itu pulang memang handak memperbaiki rakyatnya. Nah, itu raja nang bujur-bujur, raja nang baik. Jaka bahasa kita tuh pemimpin nang baik tuh seperti itu bagusnya tuh kan, kaitu pian. Nah, imbah itu pulang si raja ini nang dipikirakannya supaya rakyat ini alim akhirat, alim dunia. Nah, itu tuh luar biasa raja nih. Makanya ujar Datu Kalampayan dalam kitab nang lain, apabila seorang raja atau seorang pemimpin inya mendatangi orang soleh 40, Dan semua orang nang soleh itu mendoakan si pemimpin itu, didoakannya baik. 40 orang itu, insya Allah si orang itu akan jadi pemimpin. Dan seandainya orang itu kada lagi memimpin, inya tetap mulia. Inya tetap mulia. Itu tertulis di dalam kitab nang lain. Jadi seandainya kita umpama ada anak kah atau cucu kah yang handak jadi pemimpin, suruh datang ke orang nang soleh dulu. Suruh datang ke orang nang alim. Berapa ikung? Berapa orang? 40. 40 orang alim datangi. Amun urang alim tu nang mangatakan, "Pian cocok haja, pian bagus haja mun jadi pemimpin." 40 ikung nang alim mangatakan kaya itu, insya Allah jadi pemimpin. Ada kalo dalam kitab nang sejarah itu, satu orang nang alim itu lebih bandingannya daripada 40.000 orang awam. Han, itu luar biasanya orang nang alim tu. Sampai-sampai ujar guru, kalonya handak malihat pemimpin, mencari pemimpin nang mana nang pacang dipilih, lihati pemimpin itu banyak kada dipilih orang nang soleh. Amun banyak tu nang mamilih inya urang nang salah, jangan dipilih, pacang salah. Ya kalo pian? Urang nang salah tu, urang nang salah mamilih inya, oh pacang salah nih, pacang kada bujur, bakal ndak betul itu urang. Leh, karena yang memilihnya urang nang salah, inya pun salah, ya kalo kaya itu. Jadi kalau seandainya ada pemimpin dipilih urang nang soleh, tinggal kitanya aja lagi maumpati. Kita aja maumpati. Urang alim jua pang, ya kalo, nang bujur-bujur alim tuh, nang mamadahkan ikam tu bagus. Nah, kaya itu. Nang benar-benar alim, nang bujur-bujur soleh. Ujar urang nang soleh, itu pilih jar sidin. Atau ujar nang soleh, itu bagus haja urangnya jar sidin. Nah, kalau jadi katanya bagus, silahkan kita handak umpat, kada apa-apa. Ya kalo lah, kada apa-apa. Nah, itu. Itu salah satu ilmu jua. Ya kalo pian? Ilmu. Apalagi zaman-zamannya kena nih. Lih, zaman-zaman pencucukan. Ya kalo. Jadi jangan salah cucuk. Mun bacucuk nang anu bagus haja. Ini cucuk urangnya ya kalo. Jadi pilih aja nang bujur-bujur bagus ya kalo pian. Sayang mun kita kada memilih nang bagus tu. Amalannya ada ulun bahari dibari oleh guru. Amalannya tah, amalannya. Amalannya ada ulun dibari. Nah, itu tadi. 41.000 dibaca. Alah, ya kan ada bisi anak kah, bisi kawan kah? Simpani. Cuman bacaannya anu pang. Hanya yang bujur ya Wahab gitu lah pian. Hanya tuh harus ha besar. Hanya jua baalif. Ya Wahab, ya Wahab gitu dah. Hanya ha besar. Ha besar pian. Ha besar. Kaya itu dah. Nah, lawan jua apabila inya, kalaunya inya tu lah sudah kada lagi memimpin kerajaannya, kada, kemuliaannya tu kada hilang, kemuliaannya tu kada hilang walau inya sudah kada lagi memimpin. Nah, sekarang kebanyakan kita amunnya inya memimpin mulia ai model. Tapi kalau sudah kada lagi memimpin, kada mulia lagi inya, bahkan dihina orang. Ya kalo lah. Nah, kebanyakan pemimpin sekarang kaya itu. Kenapa? Karena kada bujur. Lih, karena kada bujur, nah itu. Karena kada bujur. Nah, ini Raja Tahmidullah sampai sekarang masih ada lagi kerajaannya. Masih ada, hartanya masih banyak jua. Dimuliakan Allah Ta'ala karena memuliakan ulama. Nah, itu kehebatannya ta. Itu simpani pian amalannya. Itu bujuran kada bagayaan ta, bujuran. Itu dibari lawan guru, bujuran tu. Baca tu 41. 41.000 ya kalo. Amunnya memang ada nang handak, kata nah pian. Munnya kada, kada usah jua, jangan jadi baca. Cuman itu kena sebagai anu, sebagai rem jua gasan inya. Sebagai rem, tapi pang ngalih pang lah, susah lah mencari ulama, mencari orang alim 40 yang mau mendoakan tuh susah. Kebanyakannya jarang mau langsung. Kebanyakan inya mah kada handak kaytu, tak kada mau. Orang alim tuh, anu, berdoa kalian aja jar sidin, so, yang kepada inya aja pulang. Nah, itu kebanyakan orang alim tuh kaya itu ya kalau. Tapi kalau ada 40 orang nang alim mendoakan, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Nah, itu ya Allah pian. Nah, ulun sambung pulang lah. Famtatsaltu amrahu bidzalika wa illam akun ahlan lidzalika liqillati ilmi wa qasri himmati wa nuqsani fahmi wa kudurati zihni, fasona'tu lahu kitaban mukhtasaran ala ma talaba minni musta'inan billah wa mu'tamidan alaihi fi tahqiqil marami ala hasabi ma zahara li min aqwalil fuqaha'il kiram. Sammaituhu Sabilal Muhtadin litafaqquhi fi amriddin. Wa arju minallahil karimil wahhab ay yuwaffiqani lis-sawabi fi tahririn wa itmamin hadzal kitab. Wa arju min alami ra'a khilalan fi hadzal mukhtasar ay yuslahahu bi awdahil ibarah wa sahihin nazar. Wallahu as'alu ay yanfa'a bihi kulla talibin, wa ay yujiha, yalah, wa ay yujiha ilaihi rukbatan kullu raghibin, wa an yaj'alahu. Tuh apa sih itu bacaannya? Ya, yajha kah situ? Yajha kah yaja'a? Ganti pian. Yaja'a. Ain, bukan ha lah, bukan. Yaj'alahu, yaj'alahu khalisan liwajhihi innahu qaribun mujibun, wa man i'tamada alaihi la yakhibu. Itulah pian. Nah, iya, insya Allah alim aja pian, biar kada pian tulis, tahu aja kena tuh ya kala. Artinya ujar datu nih, maka kujunjunglah akan titahnya, jar sidin. Artinya kuanu, kuumpati apa ujar raja tu, jar sidin. Dengan yang demikian itu, dan jika tiada aku ahli bagi yang demikian itu sekalipun, karena sedikit ilmuku. Nah, itu orang alim. Nih, pian. Itu orang alim tuh. Itu orang soleh. Kada pernah maakui ilmunya tuh banyak. Lah, ya, kada pernah. Itu tandanya orang tuh alim. Tapi kalau orang itu kada alim, pasti maakui dirinya tuh banyak beisi ilmu. Atau bisa jua kita menasihati inya, inya menolak. Padahal nasihat kita ini bujur. Nah, itu tanda orang kada alim. Tanda orang kada alim tuh kaya itu. Orang alim lah inya mengaku dirinya tuh kurang. Apabila ilmu datang musti maambil. Kan kaya itu. Kalau nya orang tuh kurang ilmu. Nah, tapi Allah Ta'ala madahkan itu orang alim. Nah, itu ya. Ya kalau ya. Mudah-mudahan alim, mudah-mudahan. Tetapi terus maakui diri kurang ilmu. Nah, itulah pian. Wajib. Kada boleh kada. Leh, jangan takabur, jangan ria. Kada boleh. Penuntut ilmu kada boleh takabur, kada boleh ria. Nah, itu. Siapa aja yang menasehati kita, amun nasihatnya itu baik, semua itu daripada Allah Ta'ala. Jelaslah, pian. Apapun, siapa aja, walau hatta kucing sekalipun menasehati kita, kita paham dengan bahasa kucing. Umpama nih, diberi Tuhan pengetahuan nang kaya itu, terima. Diterima. Kenapa jadi menerima? Karena itu ilmu nang datang ke kita. Nah, kita merasa kurang, kita ambil ilmu tuh. Tetapi kalau seandainya kita kada menerima, oh, berarti kita kada dijadikan Tuhan orang nang alim kena. Itulah bahasa anunya kaya itu, pian. Ya, jar guru, untung jua, jar sidin, bagus jua orang alim, jar sidin. Mun alim, bagus haja jua jar sidin. Untung jadi urang nang alim tu untung. Urang alim ni kada bisa dibunguli urang. Mana nang sunnah, mana nang wajib, nya tahu. Nya tahu. Nang kaya kita ni lah, membaca salawat itu hukumnya wajib dalam sembahyang. Itu dalam sembahyang membaca salawat hukumnya wajib. Nah, di luar sembahyang hukumnya sunnah. Kan kaitu. Nah, kaya kita sembahyang subuh, seandainya salawat kada kita baca, kada sah subuhnya. Nah, cuman di waktu itu haja kita wajib membaca salawat. Nah, sisanya sunnah hukumnya. Nah, adapun menuntut ilmu agama hukumnya wajib. Sekarang pilih mana, mengerja sunnah kah, mengerja wajib kah? Kan kaitu kalo pian. Apabila urang nang alim, musti memilih nang wajib. Kada mungkin nang sunnah. Kan kaya itu. Leh, paham ya leh, ya. Nah, itu. Itu biar ke mana aja kita mencari dalil, mencari nas, tetap nang kaya itu, itu hukum sudah. Kada akan berubah hukumnya tuh. Kada akan pernah berubah. Kada akan pernah berubah. Di mana aja mencari gurunya, di mana aja guru nang menjelasakannya, semua pasti nang kaya itu. Nah, lain kita sudah masuk thariqah, lain kita sudah masuk suluk. Suluk tu kita sudah masuk nang di jalan perguruan kita. Jadi guru kita aja lagi nang membimbing kita nih. Ujar guru, "Kuwajibkan engkau membaca salawat tu 70.000," ujar guru. Umpama nang kaya itu. Lalu kita membaca hanya 1.000 aja, berdosa kita. Karena kita sudah bertarikat dengan guru kita. Kan, itu ya kalo pian. Nah, itu karena sudah ada tarikat. Nah, sedangkan kita sekarang ini belum ada tarikat lagi. Tarikat belum ada, suluk belum ada kita. Kenapa? Karena itu. Karena masih kurang kita, keilmuan kita nih masih kurang. Makanya guru tuh paham aja jua kenapa kada sidin tarik. Kalau ditarik tuh sidin bukah kena. Nah, itu. Ya kalo lah. Iya, nah itu. Kalau ditarik tuh bukah. Bukah, iya, sampai-sampai ujar guru bahari mengisahkan tentang mimpi Nabi nih. Urang tuh kenapa kada mimpi lawan Nabi? Kenapa kada mimpi? Padahal amalan tuh sudah dibari sudah. Amalan 15 kali dibaca salawatnya sudah. Nang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin durril azhar sudah dibaca. Kada mimpi jua. Imbah itu disuruh guru pulang membaca inna a'tainakal kautsar. 1.000 kali handak guring, kada mimpi jua. Sampai pulang disuruh membaca Allahu Allah 6.000 kali, kada mimpi jua. Sampai terakhir membaca Muhammadur Rasulullah 70.000 kali, kada mimpi jua. Tapi salahnya ujar guru ulun bahari, gurunya masih guru syariat di sini. Gurunya kada membimbing mulai hati, jaka dibimbing, jaka dibimbing guru tu mulai hati, kada usah gin nang 70.000, nang 15 kali gin langsung kena tu jar sidin. Nah, 15 kali tu langsung kena. Sampai ada dikisahkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin dengan syarat. Nah, itu. Jadi urang nang handak bamimpi Rasulullah, silahkan baamalan, tapi dengan syarat tiga. Syaratnya tiga. Nang pertama bersifat hilim. Hilim. Hilim tu kada marah, kada cepat marah. Kan kaya itu. Itu dalam kitab dikisahkan kaya itu. Karena amun urang itu sudah bamimpi lawan Rasulullah, hati tu musti sudah barasih. Kada mungkin hati kada barasih. Nah, biar kita zahirnya bagus, tapi hati kada bagus, kada mau terdapat lawan Nabi. Kada akan masuk, nuriyah tu kada masuk. Nuriyah tu kada masuk, kada masuk lah pian. Itu hilim, hilim. Hilim tu lemah lembut bahasa kitanya ta. Bahasa nang bagusnya lagi kada mudah marah, kada pamarahan gitu nah pian. Umpamanya jaka bahasa kita pulang diaratiakan hilim itu urang nang apabila diberi Allah Ta'ala masalah. Nya masalah tu karena inya kada menerima. Itu kalau masalah tu sesuatu nih, sesuatu keadaan nang akalnya tu kada menerima. Akalnya tu menolak, itu masalah tuh. Nah, amun inya menghadapi dengan hilim, nah itu bagus. Mulai bagus sudah hati tu. Mulai bagus sudah hati amun inya menghadapi dengan hilim, bukan dengan marah. Nah, itu satu. Digawinya sehari digawi, 2 hari digawi, 3 hari digawi, sampai 40 hari, insya Allah terdapat lawan Nabi. Insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Itu hilim nih. Nang kedua sakhiyun, pemurah. Pemurah yang kedua. Yang ketiga zahid fid dunya. Hati jangan ada meutamakan, melebihakan dunia, jangan ada. Nah, itu pian. Itu dirangkumakan oleh Imam Ghazali, ujar sidin, Sepaling banyak ulama sufi handak membersihkan hati secara cepat, itu caranya jar sidin. Caranya kaya itu. Caranya itu. Jadi hilim, imbah hilim tu sakhi, sakhi tu pemurah lah pian. Bisa pemurah dengan harta, bisa pemurah dengan badan. Nah, itu hilim. Hakun disuruh-suruh, hakun membantu. Nah, tu itu anu, itu sakhi, sakhi ya kalo. Pemurah. Nah, itu. Pemurah. Jadi insya Allah tu apabila itu sudah ada dalam hati urang itu aman am sudah. Tadapat aja lawan Nabi pian. Bah. Urang nang tadapat lawan Nabi ini kada akan digantiakan. Kada akan dihurupakan jar bahasa Banjarnya tu kaya itu. Bah, kada kawa dihurupakan tu pang. Kada bisa ditukar-tukar lawan isi dunia. Jangankan dunianya, akhiratnya kada akan ditukar. Tapi nang bujur sudah melihat. Nang belum bisa melihat ni hanya sekadar kata-kata aja masih. Masih kata-kata. Masih kata-kata. Aku cinta denganmu jar. Eh, bujur kah cinta? Kira-kira tah. Bujur kah cinta? Kan kaya itu. Aku sayang lawan ikam jar. Bujurlah sayang? Urangnya menyuruh, kenapa kita kada melakuakan? Kan, jaka bujur sayang, kan kaya itu kalo pian. Nah, itu ya kalo. Sampai di dalam kitab dikisahkan tentang masalah Rasulullah itu, umatnya Rasulullah dan Rasulullah, Rasulullah itu musti mencintai umatnya. Jadi semua umatnya Rasulullah itu sidin cintai sudah. Nah, nang salahnya ni kita ni sudahkah mencintai bujur lawan sidin? Nah, kalau sidin musti mencintai kita. Karena sidin bajuang luar biasanya gasan masukkan kita ni ke dalam surga. Kadada ditulisan dalam kitab tu Rasulullah kada berjuang gasan umat, kadada. Kadada dapat dalam kitab. Nang ada apa jar Rasulullah? Umatku berataan masuk surga jar sidin. Tanda sayang sidin lawan umat. Nah, sekarang kita pang kayapa lawan sidin? Sayangkah kada kah? Kan gitu ya kalo pian. Sampai dikisahkan dalam hadis tu apa jar? Kun aliman. Ada kalo itu? Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban fala takun khamisan. Jar Rasulullah, jadi nyawa tu urang alim. Nyawa tu jadi urang alim pintar ai jar sidin. Jangan bungul, jangan jahil, jangan jahil masalah agama jar sidin. Itu sidin menyuruh kaya itu. Jadi urang alim. Nah, amun kada kawa jua jadi alim, kada pemahaman jua nih, umpama barang jadi urang nang belajar. Au muta'alliman, kan gitu kalo lah. Hah? Au muta'alliman, jadi urang nang balajar. Kada kawa jua, au mustami'an, atau jadi urang nang mandangarakan barang. Mendengar ni kan senang kan lah, senang di agama, walau inya kada belajar. Inya dalam kitab itu, urang nang belajar ini ada syarat. Syaratnya itu buku lawan pulpen. Nah, itu syaratnya urang belajar. Jadi seandainya kena di hari kiamat dipanggil Allah Ta'ala, "Wahai orang-orang nang balajar," jar Allah Ta'ala. Jalan ya tak? Jalan maarah tu, maumpati dengan suara nang tadi tu. Nah, dikiau tu, nang balajar tu dipanggil Allah Ta'ala kena di padang mahsyar. Sampai nang dikisahkan dalam kitab tu inya di bawah naungan. Nah, di situ banyak, banyak, banyak peribahasanya tu, nang nyaman-nyaman di situ aja. Padahal nang balajar ini belum tentu lagi paham, kan? Nah, cuman ada syaratnya, nang balajar tadi ini ada buku, ada pulpen. Nah, itu. Ya kalo lah, ya, nah itu urang nang balajar. Jadi dua kena di hari kiamat tu dipanggil. Nang paling nyata dulu urang nang alim, urang nang balajar. Nah, itu. Larang, ilmu ni larang lah, jangan ditukar-tukar. Jangan wani-wani manukar lawan dunia tuh. Lawan malaikat Jibril, kan, jangan, jangan, jangan. Jibril ja paham banar luar biasa masalah ilmu nih. Luar biasa. Urang nang alim, urang nang takwa tuh tahu harganya ilmu agama nih. Kada kawa ditukar-tukar. Ada kawa? Kada kawa. Kaina mun pian paham, mun pian sudah mati hanyar merasai kena. Nang kisah guru apa jar? Al ilmu nurun jar sidin. Ilmu tu cahaya. Kan? Itu kena tuh jadi cahaya itu kena. Pembacaannya kah, pendengarannya kah, penglihatannya kah, itu jadi cahaya kena dalam kubur. Jadi aman insyaallah bagi nang penuntut ilmu, jangan keluh kesah, jangan sakit hati apabila mati, insyaallah tarang kubur, insyaallah bakawan banyak situ malaikat, bidadari banyak, insyaallah pian, insyaallah yuha, insyaallah asal hati istiqamah, istiqamah menuntut ilmu agama, istiqamah, insyaallah istiqamah ya Allah. Insya Allah buhan pian istiqamah, insya Allah, insya Allah istiqamah. Apalagi tadi sambungannya? Hilang lah pian. Dan singkat himmahku, pendek keinginanku, jar sidin. Nang kaya sidin tu lah, belajar 35 tahun, 30 tahun di Mekah, 5 tahun di Madinah, dianggap sidin pendek. Kan, nuntut ilmu tuh 35 tahun dianggap pendek. Mun kita sako kalawasan kayaknya sudah lah. Kada usah gin 35 tahun, 10 tahun mah sudah kaya kita-kita lo tuh pang lah, kada kaya cacing kepanasan tuh pang. Kan, sidin 35 tahun sidin anggap pendek. Itu. Apa lagi pian? Sambungannya lah. Dan kurang pahamku, jar sidin. Ini tanda anu ya kalo, tanda hamba, memang bujur-bujur hamba kaya ini nih ya kalo. Nya maaku banyak bisi kekurangan dan kadada bisi napa-napa, itu hamba memang. Dan keruh, keruh zihinku. Keruh tu jar bahasa kita tu, keruh. Kada tapi barasih jaka bahasa kitanya tu kaya itu. Nah, maka kuperbuatkanlah baginya suatu kitab yang mukhtasar. Maka kuperbuatkan satu kitab yang pendek, yang singkat. Nah, jadi kitab ini dianggap Datu Kalampayannya singkat. Kitab nang ringkasan. Nah, ini kitab nah. Ma kandal banar ini lah. Ini kadanya ringkasan pang ya kalo. Mukhtasar. Ada kalo di dalam pesantren tu mukhtasar jiddan. Kan, kandal kah tipis kah? Tipis banar. Ya kalo, mukhtasar. Dianggap datu ini kitab mukhtasar atas orang yang dituntutnya daripadaku. Padahal, jar sidin, aku mangarang kitab ini nah, aku tu minta tolong akan Allah Ta'ala dan berpegang atasnya Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita kaya itu. Mudah-mudahan kita berpegang lawan Allah Ta'ala, jangan berpegang lawan makhluk, mudah-mudahan. Makhluk kada kawa diperpegangi, ya kalo, inya makhluk, inya ada rasa bosan, ya kalo, pian. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Bertawakal ikam berataan jar Allah Ta'ala atas Tuhan nang kada mati. Ya kalo lah. Jadi jangan bertawakal lawan nang bisa mati. Tajungkang jar guru. Tatiharap. Nah, itu pian. Ya dikisahkan lawan guru bahari tu. Jar guru, nyaman pang jar. Abah alim pang. Jadi anak alim jua jar. Tapi si anak ni alimnya luar biasa. Apa sahutan si anak? Aku kada batawakal lawan abah jarnya. Aku batawakal lawan Allah, Allah Ta'ala ai jarnya. Lawan Allah Ta'ala jua aku batawakal. Amun lawan abah, abah bisa mati jarnya. Amun Allah kada pernah mati kealimannya. Han, itu. Itu orang alim. Bertawakal lawan Tuhan, Allah Ta'ala. Dan kaitu ya Allah. Bisakan aja dulu lah, pian. Kena tuntung hanya kita bab kitab Taharah ya kalo. Allahu Akbar. Nah, pada mentahkikkan, pada menyatakan kebenaran yang dituntut atas sekira-kira barang yang zahir ia bagiku. Jadi Datu Kalampayan itu kada sembarangan sidin. Apa nang sidin belajar itu nang sidin tulis. Bukan dari hayalan, bukan dari mimpi, kada. Nang dari sidin belajar itu nang sidin tulis. Nah, itulah. Mun kaya kita tu jadi berataan dari mimpi kaya yang bagus-bagus kita kisah ya kalo, kita jadikan ilmu tu. Mun kita, amun datu kada. Sesuai sidin. Kuat sidin dengan ilmu sidin. Nah, itu Datu Kalampayan luar biasa ya kalo. Atas sekira-kira barang yang zahir ia bagiku daripada segala perkataan fuqaha yang mulia, dan kunamai akan dia Sabilal Muhtadin litafaqquhi fi amriddin, yang artinya kitab ini jalan segala mereka yang handak, yang beroleh petunjuk. Aya. Siapa nang handak petunjuk? Kira-kira kitabnya mana? Ini pang kitabnya. Nah, jaka bahasa kitanya tu kaya itu. Dahan, dahan. Ya, kalau jadi kaya itu aja. Amunnya kita handak belajar, berarti kita dapat petunjuk toh. Tapi kalau kita kada handak belajar, berarti kita kada handak dapat petunjuk. Nah, kaya itu aja. Ya, kalau pian. Kurang labih pengertiannya ihdinas siratal mustaqim. Nah, itu. Ihdinas siratal mustaqim, ay sabilal muhtadin. Aku kurang labih aja tuh ya, kalau cuman lebih anu pang, lebih nyaman kita memaham tuh ihdinas siratal mustaqim. Nah, cuman isinya sama sabilal muhtadin. Nah, itulah dia. Mudah-mudahan diberi paham lawan Tuhan ya Allah. Nah, bagi menghasilkan fikih, fikih ya, menghasilkan ilmu fikih, ilmu zahirnya Rasulullah. Mudah-mudahan alim zahir, mudah-mudahan tahu di ilmu fikih. Orang nang tahu ilmu fikih melihat lawan Rasulullah. Kada Tuhan matiakan sebelum melihat Rasulullah. Insyaallah. Mudahan alim pian. Handak ai bedapat sidin lah, handak ai lih. Handak banar ya kalo dapat Rasulullah tu bah. Urang nang paling bungas ya kalo pian, urang nang paling pemurah ya kalo, urang nang paling penyayang dari abah uma kita ya sidin jua han. Amun urang tu melihat lawan Rasulullah, peribahasa adalah ujar urang. Tapi ini kada peribahasa nih. Tapi ini bujuran nih, nang di zaman sahabat mengisahkan, aku jar amun aku keluh kesah, amun aku bekelahi di rumah lawan biniku jarnya, aku datang ke wadah Rasulullah satu aja nya, aku melihat wajah Rasulullah. Hilang, hilang keluh kesahku nang waktu di rumah jarnya. Iya. Mun kita keluh kesah, lihat wajah kawan, tambahnya lah. Ya, tapi kada pang, insyaallah. Ada kalo bacaan supaya bungas semalam kalo lah. Iya, ada bisi baca itu. Ya kalo lah. Iya, baca, iya. Di Burdah tu ada jua bacaannya. Di Burdah tu ada. Mana tu deh? Dan kuharap, ujar sidin, ujar datu ni lah, dan kuharap daripada Allah Ta'ala yang mulia lagi yang amat mengaruniai, bahwa dianugerahinya kiranya akan daku taufik, taufik, petunjuk bagi yang betul, yang meuraikan dan menyempurnakan kitab ini. Dan kuharap daripada orang yang alim, yang melihat ia akan khilal. Khilal tu cedera lah, pian. Khilal tu cedera, bukan salah, cedera, kurang kaitu nah. Mun ada jar sidin urang nang alim, munnya melihat kitabku ni salah, mohon dibujurakan. Nah, tapi syarat dulu lah, syarat orang nang membujurakan kitab itu, inya harus lebih alim daripada nang mangarang kitab itu. Itu syaratnya sebuting itu dulu lah. Nang kedua pulang, inya harus tahu masalahnya tu apa. Harus alim dengan masalah itu. Nah, sekarang, seandainya kita menyalahkan sidin, kita alim mana lawan sidin? Itu aja tu dulu lah. Kada usah gin sidinnya, cucunya aja gin biar lawan dulu lah. Ya kalo lah. Itu. Tanda orang tawadu ya kalo, masya Allah. At-tawadu la yazidul abda illa rif'atan. Orang nang tawadu itu kada akan dikurangakan, kada akan ditambah karandahan kecuali ditinggiakan derajat. Itu orang tawadu. Tapi bujur-bujur pang karena Allah Ta'ala, kada karena nang lain ya kalo. Lawasan customer lagi nah, biar nah, ini ulun capati dah membaca nah. Nah. Dan mukhtasar ini bahwa diperbaikinya akan dia dengan ibarat, dengan kalimat yang terlebih nyata, dan dengan nazar, dengan pandangan yang sahih, yang benar, yang benar. Dan akan Allah Ta'ala jua aku mohon bahwa memberi manfaat kiranya, amin, memberi manfaat kiranya ini kitab akan tiap-tiap yang menuntut, dan bahwa mengharapkan, menghadapkan ia kepadanya akan gemar, akan senang tiap-tiap mereka yang gemar. Mudahan kita itu orangnya lah. Mudahan, ya. Mudahan. Jadi ujar Datu Kalampayan, doa sidin nih. Ini doa Datu Kalampayan, mudah-mudahan bagi nang menuntut kitab ini, inya diberi manfaat dunia lagi akhirat. Nah, mudahan, ya. Itu doa Datu, tak? Dapat doa Datu pian. Masya Allah, ha. Bawa kena kitab lah pian, jangan kada dibawa. Larang kitab nih pian, bujuran tu larang. Ih, larang banar, bawa kena. Dan bahwa menjadikan ia Allah akan dia tulus bagi zatnya Allah Ta'ala. Han, dijadiakan, didoakan tu mudahan ikhlas nang menuntut ilmu ni, jar sidin. Masya Allah. Karena bahwasanya ia jua Tuhan yang hampir, yang milik ia dengan ilmunya. Kan jelas saja kalau lah, ampun ilmu siapa? Allah Ta'ala. Hah, jadi apa jar tu tadi? Amun menuntut aja, insya Allah, amun bujur-bujur ikhlas, Tuhan bari ilmunya. Walau pian kada tahu tu, walau kada pernah belajar nahu sharaf, insya Allah ilmu tu ampun Allah Ta'ala. Ya kalau lah, kan. Iya ja. Insya Allah alim sugih, alim sugih, insya Allah alim sugih. Insya Allah berkah datu alim sugih, insya Allah. Kepada hambanya, dengan ilmunya kepada hambanya lagi memperkenankan akan doa mereka yang minta doa. Nah, jadi siapa nang berdoa diperkenankan lawan Allah Ta'ala. Nah, tapi ada pang jalurnya. Ada kita surat posnya, ya kalo. Siapa itu posnya? Walinya. Ya kalo lah. Cepat sampai, insya Allah. Kabul, insya Allah. Ya kalo, kabul, insya Allah. Kalaunya kita langsung mengirimakan doa tu belum tentu pang lagi lah. Artinya belum ajal, belum segera lagi. Karena kita ni kada ada surat posnya. Kada ada. Tapi kalau sudah ada surat posnya, insya Allah segera, insya Allah disegerakan lawan Tuhan. Dan barang siapa berpegang ia atasnya Allah pada barang pekerjaannya, tiadalah ia kerugian dan sia-sia. Nah, jelas saja lah pian. Amunnya kita berpegang dengan Allah Ta'ala, kada rugi, kada sia-sia. Wa man i'tamada alaih la yukhib. Nih, siapa nang berpegang dengan Allah Ta'ala kada mungkin rugi, kada rugi. Nah, sampai situ aja ya kalau dulu, mudah-mudahan dengan berkah kitab Sabilal Muhtadin, mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala selalu rahmat dan kasih sayangnya, dan jua luas segala rezeki yang mudah-mudahan kita diberinya, dan mudah-mudahan kita diampunkan segala dosa zahir batin, dan jua keluarga kita, orang tua kita, dan jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan seluruh hajat kita kabul dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.